Aswkno ani kok. Takhurok norokno kaisa khulumui sabaio o kokno. Ang BJP khlai tongmani salsa dukhu nangma tongkha. Keno Congress, CPM no swbaina hwnwi thangwi swbaimani pore nwng kwtal hwnkhe ang dukhu nang phaima tongo. Ani logi tei kaisa kwcham borok tongo, bo ano sai mano kaham khe. Aswkno ani kok. Hwnkhe jotono hambai, chini joining program ni panda orono paikha, khulumbaikha jotono. Bubagra ke! Bubagra ke! Tipra Motha ke! Tipra Motha ke! Long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Songmano tei bubagrano hamjagwi Tipra BJP IPFT yakarwi chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Songmano Maharajno hamjagwi BJP IPFT yakarwi chwng khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Sir Kamal Kalon vote kwmai pairwdi! Pairwdi, pairwdi! Ani ADC songmano Sir Kamal Kalon vote kwmai pairwdi! Pairwdi, pairwdi! Ani ADC songmano Sir Kamal Kalon vote kwmai pairwnai! Pairwnai, pairwnai! ADC songmano Sir Kamal Kalon vote kwmai pairwnai! Pairwnai, pairwnai! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! IPFT yakarwi Tipra Motha phainai chwng khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! IPFT yakarwi Tipra Motha phainai chwng khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! IPFT yakarwi Tipra Motha phainai chwng Ompi Bolongni khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Hambai. Hello. Belai khe hambai, tini 2 tarik April 2026. ADC Chongbari no kitingwi tini Gondek Tingoria kami o chwng belai khe kha tongthokjak. Bubagrani warrior sengkrak rok, chini MLA tongo Angphayung Pathanlal Jamatia, chini president Da Sanjoy Jamatia tongo, chini kwcham president tongo, Kaka Subhas Debbarma khobwi chini bukhuk rok tongo, chini warrior tini Komol song rok tongo. Chwng tini belai kheno kha tongthok laijak Bubagrani khorangno khwnawi Tiprasa rokni chobano kha phurjagwi tini Gondekni Tingoria kami o jotoi 47 family ni 145 voter IPFT, CPIM tei BJP yakarwi Tipra Mothani borok tini bana rom phailaikha. Bana rom phailaikha takhuk okra Ramkrishna Debbarma bai Narendra Debbarmani netritwe. Chwng borokno kha bai khu bai lamsogo, sukhe dukhe. Chini motha bai, chini ideology bai, chini prasasoni samung humung bai, chwng borokno khogwi tongnai, borok baino tongnai, thinango joto pal khe o hani dopha hani lukurokno phiyoknani chwng satiyok lainai. Aboni bagwi borokno chwng chini Tipra Mothani risa riwi, bana rom riwi, borokno chwng lamsogwi nakha, yang bo tongo. Takhuk Narendra bai, Ramkrishna bai, takhuk rok, Narendra. Tei kisa para. IPFT ni ex member. IPFT ni, tei kisa risa tubudi. IPFT ni 15 family Tipra Mothano join rikha. Nini bumung hwnkhe? Lucky Donsu. Ongko kwrwi kha to ba? Best kwrwi kha to ba? Bubagra ke! Bubagra ke! Order Kherengbar only at clairiere.in.